Quella ensemen. Vus veis gia udiu dad el del coronavirus ch'ei rots all december a China, che lu sederasaus da ferton sin tir mund ed ei uss aschia arrivaus cheu ter nus. E quei ha consequenzas per nies mintgadi. El Chalanda Mars strichau. Il maraton dall'Engiadina è strichau. Giugs da ballapei vegnan è strichai ed els tscheivers è. En Svizra ein occurrenzas cun varga milli persunas pel mument scumandadas. Buc per far tema, mobein plitost per proteger. Il virus es derasa nempe scu üna grippa normela eir sur bacterias chi vegnan sternüdedas u dedas inavant cun dir il mem. Scha bgera glieud vo al cortegi da Chalanda Marz, ün giö da ballapè u fan part dal maraton da skis, lura es il ris-ch natüralmaing bger plü grand cha'l virus as derasa. Perquei ha il Cussegl federal decis da scumander evenimaints cun passa milli persunas. Ma el listess mumaint vain eir dit cha nu stopcha avair temma. Il motiv cha la politica reagischa tar il coronavirus oter co tar la grippa normela es cha quel virus es uschè nouv cha nu saincha propcha quant privlus ch'el es. E perquei as vuless uossa fer la sgüra impè da zieva ster mel da n'avair gia fat qualchosa. Dal rest, sche vus evitais grandas gruppas, lavais regularmaing ils mems e restais a chesa sche nu sentis bain, lura vais già nuotta fat vos pussibel. A velen nempe las istessas reglas scu tar üna grippa normela. Less denton oz buc dir che vus star a casa a simular mo per buc stuer a scola. Mm. Oz trin tot auter tema. Uonn ei in onn special. E zvar vainsa in di dapli al calender. Lez di enstagl cha'l favrer ha 28 dis, al quest meins 29 dis. Quei datti mo mintga quatter onns e quei nomn'ins el onn basiast. Il motiv da co chi dat quei ei lunsch, lunsch naven. Il mund sevolva, aschia che ina vart ei adina sclarida dal sulegl e tschella vart ei en l'umbriva. Aschia vein nus gi a notg. Pia cu che ina vart del mund ha clar gi, ein las persunas sin tschella vart vi da dormir, perquei che ellas han notg. Adina tuttina, quetschnamein in calender sempel, in che cuoza 24 uras, ni eba in gi. Ma il mund sevolva buc mo enturn sesez, el sgola è enturn il sulegl. A sin quei viadi enturn il sulegl ha il mund adina in tec in'autra posiziun, aschia che nus vein inaga stad all'unviern. Schon adina levan els cristians saver cu che la stad negl unviern cala ad entscheiva. Perquei han els stuiu far in quen per saver gi cons gis che ei drova tochen che lu stat ni unviern, a per saver con gitg ch'in onn cuoz insumma. Avon tschun milli onns han els cristians mezzi gronds craps per mesirar vid il sulegl allas steilas cu ch'igl onn ei vargaus. Els emprems che vevan lu in endretg calender eran els Egipzians. Pli tard ha lu igl imperatur roman Julius Caesar migliurau quei calender. Ed oz duein il calender ch'il papa Gregor il tredigiavel ha sviluppau avon varga 400 onns. El ha detg ch'in onn ha 361 gis, ni silmeins circa. Perquei il papa Gregor saveva ch'il viadi dil mund entuorn il sulegl cuozza in ticket pli gitg. Numnadamein 361 gis, 1 uras, 49 minutas a 26 secundas. La tiara drova pli in tec dapli per far in entir viadi enturn il sulegl e perquei vegn nies calender onn per onn in tec pli pauc exacts. Perquei ha il papa da lezzas uras fatg in tric. Ins quenta mintga quart viadi enturn il sulegl, pia suenter mintga quatter onns in gi dapli. Aschia ha mintga quart onn enstagl 361 gis in gi dapli, 366 gis. Mintgamai ils 29 da fevrer. El calender ei pia il sistem da miserar els dis, meins ed els onns. In sistem sco quel ch'el meter ei per miserar lunghezias. Mo chi ha decidiu quei con liung ch'in meter ei ni con liung che diesch centimeters ein? Daco datti quellas mesiras? A cu han inventau quei? Damondas e damondas. Hai. Ün, duos, trais, quatter e tschinch. Quist vessen dimena dad esser più o main tschinch meters, almain schi's crai cha'l tric cun ün lunsch pass vess dad esser ün meter. Però que vus essas da mia opiniun cha na minchün da nus fo istess grands pass e là zieva mel precis es eir quist tric. Però cu as po imsürer üna distanza sainza il meter scu cha nus cunuschains hozindi? Quella dumanda s'haimi natüralmaing già pü bod fat e ja, i nu d'eira niencha uschè simpel. Cler, il pü simpel d'eira da piglier qualchosa chi so sa d'üna cun se, per exaimpel üna part del corp. Ed uschè d'eira fich populer da piglier per exaimpel la lungezza d'ün pe, circa 30 centimeters, ed uschè as pudaiva imsürer. Ma istess che part del corp chi's pigliaiva o eir uschè che roba chi's pigliaiva, i nu do ünguotta chi es adüna dapertuot istess grand. E perquai as vaiva lura simplamaing da decider x üna lungezza chi valaiva lura per l'intera cited. Uschè eir co a Cuira. Pigliò also lura il bratsch suot. Qua vains nempe duos grands oss e ün da quel as nomna Elle per tudas-ch. E sche duas fan nossa dispütta quant lungia ch'üna ella es propcha, lura pudaivan gnir gnò co tar la chesa dla cited e co suotvart tar la porta granda ho que quist töch in metal. E quist töch metal es uossa la curer ella e sche vus guardais sche met no il bratsch as vezza magari precis id es quasi la lungezza da mia bratsch u oter dit 66 centimeters il meter da Cuira da pü bod. Insè è üna super idea. Il problem da rabetscha aint il fratemp, mincha cited ho fat sia egna lungezza e lura as vaiva notta da ciò listess caos. Uschè vaiva per exaimpel üna ella a Zofingen, quai es aint il chantun Argovia, üna lungezza da knap 50 centimeters. A Neuchâtel d'eira üna ella 111 centimeters, dimena passa dobel uschè lunsch. Ed uossa pudais metter avaint che confusiun cha quai daiva. Perquai han ils frances sco prüms definò üna lungezza chi dess valair per l'inter pajais. 1799, il meter da Paris. Per la definiziun da quel meter hem pigliò nossa terra. Il equator, questa è la lingia chi va in mited tres nossa terra e il pol del nord. Lura hemi dit, nus vulains ün desch milliunevel da quista distanza qua. Quista definiziun ed impustüt eir ün sistem chi vela dapertuot ha viepü eir persvas ad oters pajais. Uschè eir la Svizra chi ho 1835 introdüt il sistem cun meters. Ed uschè d'eira evas il problem cha mincha cited vaiva ün egen sistem da imsürer distanzas. Hozindi vainsa il meter per imsürer robas e perquai pudains nus eir not güst controller quant precis che metric culs pass lunschs es lur insomma. Mettains qua ün'otra ora. Voilà. Ün, duos, trais, quatter, tschinch. 4 meters e 70 in pü da tschinch. Ja, per trer penaltis in plazza da scola basta, ma per la scienza precisa, na, fich na. Cun meters sainza aber simplamaing mo fat termagls. Emper mini sguard. So, veis schon udiu dallas novas? Ei dat in'episoda dals Babulins. Yeah, il giat Brutus ei puspei dalla partida cun siu collega Lupo el tgaun. Mo mirein inaga ensemen per tgei che va in quell'episoda. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia babulin. E nun ha temma da nüglia. Quai es l'ultim chi'm gniss adimmaint. Ma da che voja avair temma? Ia va betg schi gugent, cura ch'igl è stgeir e sun tot sulet. Brutifix ta fitis merdum da frajas, buca te svaneschas, a quai dali dali, nerga jau ta fetsch ina visita da viarm. Na, eh, Oh, jemine, puspei il Brutus cun sia gronda bocca de giats. Sco la historia va fin tradins denton bo. Jetzt veis mira sez. A quei en tot ils tschun idioms. La nova episoda dalla famiglia Babulin anfleis sin rtr.ch/uffants ni è sempel sin YouTube. Pia, bien divertiment a tochen gleiti. Tschüss zusammen.